Šaj li mo? Šaj? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه والتابعين. اللهم أرنا حق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا باطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. اللهم رب يسر ولا تعسر، رب تمم بالخير. آمين يا رب العالمين. O hamdi hem zahvalo pripadinela jedinstveno samo amare jekhe Aračijaske Allaheske tebareke ve teala. Hamdi leske subhane, kova so hem akava da dive taro piro rahmeti ovozmožingja amenge, panda jekh dive te nakhava ko posti leske subhanehu ve teala, samo bašo zadovoljstvo leskoro tebareke ve teala. Hamdi keraja leske tebareke ve teala, okova kova so i tano jekh hem jedinstveno ma'budi, kas so leskere robija trebela te obožavinen. Hamdi leske subhanehu ve teala, okova kova so nitu nane bijamo, nitu na bijangja, nikoj leske ravno našti te ovel. Hamdi keraja leske tebareke ve teala, o gospodari istokoskoro hem e zapadeskoro, gospodari e phuvjakoro hem e nebesakoro, o gospodari e dženneteskoro hem e džehennemeskoro. Hamdi leske tebareke ve teala, o jarači e manušengoro, e džinengoro hem e melekongoro. Neka leskoro tebareke ve teala salavati hem selami upra ko amaro najšukar primeri, upra ko amaro plemenito vodiči, upra ko kova kova so sine rahmeti sa e alemenge, upra ko dživdo Kur'ani kova so phirgja ki phuv, o Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, upra ko leskere primerna hem o čistime amala, upra ki leskere plemenito familija hem upra ko sa o muslimajna, Allahumme amin. Dužine amen e manušenca kaskere životija amenge tane poznata, a nesave da hem nepoznata. Ama odolengere životija kova so amenge nepoznata, šunaja o životija lengere odoleske soske tane primerna. Iako na džanaja len, iako na šungem lenge, iako he ne zapoznajnaja len koj tane akala čerejna amare dineskere, koga čačipaske te vakerav o umeti sine ki phari temnica, ko pharo kufr, ko pharo širk, ola boringe pes, sekoj ko po način, nekoj pe silaja, nekoj pe moteja, nekoj pe čhibjaja, nekoj pe gogjaja. Boringe pes te ikalen e manušen, te sikaven e manušenge, te pomožinen o din hem te ikalen len tari temnica e kufreskiri hem e širkeskiri, ko nur e tevhideskoro. Samo adava kergje le bašo zadovoljstvo e Allaheskoro dželle šanuhu, adava šaj amen te svedočina slobodno. Soske odova šaj te svedočina slobodno? Odoleske soske o Allah tebareke ve teala pofalingja len kuranska ajetencar. Odoleske soske o poslaniko alejhi salatu ve selam vakergja deka pali oleste najšukar tane oleskiri generacija, pa okola so avena pali olende, pa okola so avena pali olende. Adava i tano dovoljno amenge dokaz deka ola sine o primerna sahabije e poslanikoskere alejhi salatu ve selam, kova so nikogaš bukvalno ki nesavi situacija na mukhle poslaniko alejhi salatu ve selam korkori. Pa čak da sine slučaj koga vakergje leske: Ja Resulallah, tu vaker amenge amen te khuva ko more, amen ko more ka khuva. Amen nane te vakera tuke sar so vakergje o jahudije e Musaske: Dža tu, amen ka beša. Nego amen da ka ava kaj so tu ka dža. Hem adava čačipaske džanena tumen lengere misije, len sine len nevozmožna misije ko životo. Ama sebepi Allaheskoro dželle šanuhu kergje odova so kergje, pa avdive ka dikhen crta i na kerdi tane lendar. Kozom sine ola junakija, hem kozom sine ola plemenita, hem kozom na darana sine taro predizvikija, kova kerela pe lafi deka odova kerena le bašo zadovoljstvo Allaheskoro tebareke ve teala. Soske džanen hem ubedime sine deka koga ka aven dži ko zido, o Allah tebareke ve teala ka phravel lenge o zido, ola te nakhen okotar. Odova ola dikhle, odova ola osetinge imanea, ola živinge najšukar insane, okova kova so sikavgja lenge sar trebela te dajandinel pes ko Allahi tebareke ve teala ko but situacije. Ko but situacije. Hem adaleske da lengoro imani sine imani kova so na sporedinela pes javerengere imanea, kova so avena pokasna generacija olendar. O sahabija tane sahabija, a o tabiina tane poslabo taro sahabija, o etbau tabiina tane poslabo taro sahabija da taro tabiina da, o selefija tane poslabo taro so trin generacija, amen siem o najslabo. Za žal. Ama adava i tano hako, len o Allah tebareke ve teala sar so vakergjem sine, len o Allah tebareke ve teala mukhlja len te živinen ko adava vakti e poslaniko alejhi salatu ve selam te šaj te den leske piko. Inače amen te živina sine ko adava vakti, pharo tano stanje. Ama ola da te živinen sine ko akava vakti, sigurno ka roden sine taro Allah posigate o Allah te lel lengiri duša. Te živinen ko akava vakti ko so amen živinaja, ko fitne, smutne, zablude hem sešto. Sa isi, samo ništo taro imani. Adava i tano fakti. Avdive ka družina amen panda jekhe sahabeja kova soj nekaske šaj poznato, ama džanava deka povekenge tano nepoznato, o Rebi ibn Kjab, radijallahu anhu. Jekh puti, koga kergjem lafi baši o bare ambicije e sahabengere, me lestar kergjum harica lafi, vakergjum nešto lestar taro leskoro životo, ako setinena tumen, bašo Rebi ibn Kjab, radijallahu anhu. Ov sine jekh mladići, terno, kova so na sine le nitu romni, na sine le nitu kher, na sine le nitu hajbe, na sine le ni kaj te sovel, sovela sine ko ashabul sofa. Ki soba kote so sovena sine o čorole sahabija kova so na sine le ništo. Bukvalno živinena sine tari sadaka. Ako neko ingargja lenge te han sadaka, ola hana, ako na, na. Ov vakerela korkoro, Rebi ibn Kjab, radijallahu anhu, me živinava sine, vakerela, ki soba kote, džanena, ko mesdžidi sine jekh soba, kote so živinena sine o čorole sahabija kova so nane le ništo ko životo. Hem lenge o sahabi ingarena sine sadaka. Ola te han. Ako na ingargje lenge, na te han, hine len. A adathar iklona o najučime manuša. Ebu Hurejre da te živingja, o Bilal da te živingja. Ola tane o naj, te vakerav, adathar motojra akale dineskere. Ako sine čorole, ako na sine len hajbe, ako na sine len khera, na sine len sar amende razna laptopija, kompjutera te la znaje, ama na laje. Džabe. Len ništo na sine len, samo godi sine len. Soj tano najbitno, amen sa isi amen, samo godi slabo isi amen. Za žal. Hem adava tano problem. Lende, vakerela o Rebi ibn Kjab, radijallahu anhu, po slučaj sar ov primingja islam, so ov kergja ko islami, kotar tano ov poznato, sar ov živingja sahabencar hem e poslaniko alejhi salatu ve selam. Hem vakerela, kova sijum sine mladići, sijum sine terno, kova so na sine ma nesave bare ambicije, sebepi na sine ma ništo ko život. Pa so te razmislino manuš kova so nane le ništo, aj. Ni krovi, ni hajbe, ni pibe, ni nikoj, ništo nane le. Hem vakerela, na sine ma nesave bare ambicije ko životo, ama sijum sine mladići kova so mangava sine te ovav sar javera da sahabija. Sar so sine uspešna o Ebu Bekr, o Omeri, o Ali, o Osmani, hem panda sahabi, ov da, sar mladići mangela te ovel uspešno. Vakerela, jekh dive korkori mange vakergjum, vakerela, Rebija, dži koga, vakerela, tu agjaar ka živine? Savo životo akava tu so živine? Samo mangea te ove sar nekaste, a na lea ništo te kere, za da te ove sar leste. A vakerela, o dive nakhena, o rakja džana, a o dive so nakhena više na iranena, niti o rakja so džana više na te aven. Vakerela, to vreme nakhela, a tu samo isi tut pusto želba te ove sar nekaste. Ama dodeka adava na lea, hem te pokušine te ove nešto, sar so vakergjem stalno, ako setinena tumen, sekoj trebela te ovel adava kova soj tano. A nikogaš ahi ko životo ma kopiri nikas. Džanea soske, kozom te ove originalno kopija, tu kopija sian. Ov tano original ličnost. A soske te ove nekaskiri kopija? Tut o Allah dengja tu godi sar so dengja adale kas so mangea te imitirine. Tut o Allah tebareke ve teala dengja tu telo sar so dengja le isto, dengja tu jakha, dengja tu kana, dengja tu sposobnostija. Džanea te razlikujne soj kalo hem soj parno. Soske ahi nekas te imitirine? Čhib isi tut lafi te kere. Džanea adava te vakere, godi isi tut te razmisline. Soj tano problemi, samo ov adava kova so sian, ko ramke šerijateske. A o uspeh, vakergja o poslaniko da alejhi salatu ve selam, o uspeh amaro zavisinela samo taro Allah. Adaleske nikas ko životo ma kopirin, bez razlika dali ki leskiri buti, ko leskoro privatnost, ko leskoro vrda, ko leskoro način taro iskažibe, sar ov kerela dersi, a me da ka kerav, sar ov ka kerel me. Na be, ahi, tu živin sar so trebela tu te živine. Samo nek ovel tuke pouka javera manuša, sar prosperiringe, te prosperirine tu da. Soj tano dozvolimo te ovel amen pozitivno ljubomora ko islami. Ništo javer, ama dodeka bešaja ki stolica, samo kova amenge sar adala o phuro, setinena tumen ko slučaj o phuro hem okova so bešela o terno ko kova ki stolica agjaar? Bešela ki stolica, ko kafić, hem nakhela ko, vakela, digle, be, akava džerati ništo na sine le ko život. Ov da bare stilja kana vrdija vozinela kova. Okova nakhela, dig be, akava da be, i akava cirkuzi, ko phuro dikhlja le. Ov da ko kafiće bešela o phuro. Gela, vakergja le, kala, mo čhavo, šaj li nešto te phenav, te dozvolinea li? Kala, vaker be phure. Vakela, mo čhavo. Vakerela, akava tu so kerea, me, vakela, kergjum. Me da, vakerela, ko isto than akate sar tute. Celo životo nakhlja mange. Hem, vakerela, dikhlum e manušen sar prosperirinena angla mande, samo vakergjum, i akava da, i akava da, Panda vakti sar tute ko kafić ačhilo, ki stolica. Nisar na uštilum. Ka te šune man. Namesto te kere sar me greška, hem te ačhove akate celo životo. A te ušte tu da vakla te prosperirine. O narodo so kergje, ker tu da. Otkolku te dikh akava so kergja, dikh okova. Amen adava poveke mangaja nego amen te ušta. Adava i tano fakti. Ov agjaar o Rebi ibn Kjab radijallahu anhu vakergja: Ako soj akava mandar ma samo pusta želbe, nisar me te počminav nekotar. Kotar te počminav? Mladići, dikh sar razmislina, kotar saj šaj te počmine, ko vakti poslanikoske alejhi selam. Tu mislinea deka on ma ka ukle ki hutba, tu ka kere lafi, ili ka uklov imami? No, ma adava našti. Vakla, me džanava kotar te počminav. Soske me na ovav i senka e poslanikoske alejhi selam. Te zamolinav le me, me te ovav non stop lea. Kaj ka džal ov, me lea. Pa ka te boleske nešto, me te služinav. Kaj ka patuinel, me lea te phirav. Ako dozvolingja mange šukar, ako na dozvolingja mange, ka rodav mange nešto javer. Džala ko poslaniko alejhi selam. Hem vakla leske: Selam alejke, ja Resulallah. Vakla, vakere bi, alejkum selam. Vakla, ja Resulallah, me nešto mangava tut te pučav tut. Vakla, vakere bi. Vakla, dali šaj, ja Resulallah, me te ovav tuja sar ti senka? Dikhela le poslaniko alejhi selam. Vakla, baši so adava, Rebija? Soske adava te ovel? Vakerela, samo, vakerela, te okoristinav man tutar, hem, vakerela, te dobinav o zadovoljstvo me Gospodaresko. Vakla, samo nešto so ka te ovel tuke, ja Resulallah, me on ma aktivno ka ovav. Me on ma ka uštav. A sandilo poslaniko alejhi selam vakerela leske: Dobro, Rebija. Ov mancar. A i tu akava vreme te ove paše poslaniko alejhi selam, pa tu rešingja sa te problemi. Na trebela tuke ni Ebu Bekr, na trebela tuke ni Omeri, na trebela tuke ni Osmani. Hem vakerena učenjakija, vakla o Ibn Redžeb el-Hanbeli rahimehullahu teala, kerela lafi ki Sirat Ibn Hišam, koja kerela lafi bašo Rebija ibn Kjab, radijallahu anhu. Hem vakerela. Vakla Ibn Redžeb: So mislinena tumen, akava terno sine nesavo manuš kova so na sine le bare ambicije? Vakla, le sine le najbare ambicije. Hem le sine le najšukar godi. Vakla, koga počmingja te ovel ov nešto ko nesavo polje, ov rodingja najšukar učitele. Kastar so ka lel na prva raka odma sa i informacija so trebela. Adava i tano poslaniko alejhi selam. Hem muk so ka lel lestar teorija, nego ka dikhel leskiri praksa. A leskiri praksa tani najšukar taro sa o javera prakse. Hem ov gelo te birinel e manuše kova so avela leske taro eftato nebeso, objava. Znači, od prva ruka te dobinel informacije so desinela pes, te dikhel e poslaniko alejhi selam, ko sasa reagirinela, koga avena leske misafira, koga ov džala misafiri, koga patuinela, koga i ki bitka, koga i khere pe romnencar, ov sa ka dikhel lea. Lea ka ovel non stop. A adava i tano nešto so i tano o najbare blagodatija. Dozvolingja leske o poslaniko alejhi selam. Vakla o Rebija ibn Kjab radijallahu anhu, vakla, me sijum sine otogaš i senka e poslanikoskiri alejhi selam. Me no Hem vakerela, uštava sine, odma ingarava leske, odma. Hem agjaar vakerela, me sijum sine senka e poslanikoskiri alejhi salatu ve selam. Vakerela, so desingja pes jekh dive. O poslaniko alejhi salatu ve selam vakerela, me sijum sine lea sabatan sa dži kote na klanjinela jacija o poslaniko. Klanjingja le o poslaniko alejhi selam jacija, iranela pe ko po kher te sovel, togaš me džava mange ki mi soba. Iranela ma khere. Ki soba kote so isi o sahabija. Pa vakerela, taro jekh buti, vakerela, razmislingjum korkori mange, nane zadovolno ahi so celo dive poslaniko alejhi selam. Nane zadovolno. Te ovel neko aver ka vakerela, šukar akana ka odmorina ma, ka pašljova ma. Sa sine but obaveza ahi. Celo država ludinela, nane agjaar. Akana ka jekh puti ki soba bešljum, vakergjum mange, o Rebija, teško tut. Tu vakerela bešel ke ki soba. O poslaniko alejhi selam khere sovela. Ako uštilo nešto rakjate te trebingja le, koj ka del le? Vakerela sigjan, beš angla koleskoro prago ko udar. Vakerela, od togaš me ni irangjum više ki soba. Me bešavas ine, koga khuvela anglo pala ki jacija, me bešavas ine leske ko udar, samo te trebingja leske nešto me te dav. Vakerela, vakergjum mange Rebija, soske akana kate na bešea? Vakerela, nane potreba Rebija, dža. Vakerela, ja Resulallah, tuke te trebingja nekoj. Vakerela, Rebija, tu ma sikirin tut adaleske. Vakerela, našti ja Resulallah, te džav da nane te sovap. Pošukar mange akate te bešav, ma akate te sovap, oto prago, otkolku ki soba mi godi te ovel tute. O ljubomorno, dozvolingja leske o poslaniko alejhi selam. Len našti da lengoro mangi sine ogromno kaši ko poslaniko alejhi selam. Akala jedino poslaniko alejhi selam, šunava le sar kldinela nokno namaz. Akala čitinela Fatiha o poslaniko alejhi selam, čitinela vakerela sure, šunava. Zamislin aj ka šunela, subhanallah. O ko udar leske, sa šunava taro poslaniko alejhi selam. Akala šunava le e poslaniko alejhi selam, sa dži kote vakerela napravgja udar, hem vakerela na vakergja mange. Ajde, Rebija, vaker mange akana tu, so mangea mandar? Vakerela. Me, vakerela, pa vakergja mange agjaar, te avel akana nekoj ahi predsedateli državakoro, tut nane tu ni kher, ni romni, ni soba, ni čast, nikoj na ferminela tut iskreno. Hem ov te vakerel, kaj vaker tu so mangea me te dav. Hem ov vakerela, o Rebija, terno ahi. Akala čhivela, vakergjum leske agjaar. Ja Resulallah, dali šaj tu man te de ma vreme me te razmislinav so mangava? Džanea li akava kozom i bitno? A? But i bitno akava. Epten i bitno akava ko životo. Akala, ako bi, razmisli. Akala, me cidingjum ma ki strana. Sa trebela mange ko životo. Sa so perela mange ki godi, sa trebela mange ko životo. Ništo ma nane ma. Ama akala razmislinava. Te rodav taro poslaniko alejhi selam te kerel mange kher. Ka kerel mange kher. Ka preselina. Mukljum ma. Te rodav te ženinel ma. On ma ka ženinel. Ka preselina. Mukljum ma. Te rodav te del ma stado, ne samo. Te ovel man barvalipe. Ka del ma. Sa ka del ma, ne problem. Ka preselina, adalestar da kjarina e dom. Vakerela. Togaš akala me džanav so te. Taro dunjaluko odova so tano prolazno, sa hem te rodav nae vredno. Me ka rodav odova so tano najvredno. A odova tano ahiret. Akala gelu, hem ov akala phagilo akala. Rebija? Akala, ja Resulallah. Razmislindum. Me rodava o društvo tuja ko dženeti. A poslaniko alejhi selam ačhilo. Dikhlja le. Akala dikhlja man dosta o poslaniko alejhi selam. Hem vakergja mange. Rebija, vaker mange kas pučljan bašo akava, koj sikavgja tut akava te rode? Džane, koj sine poznato taro akala rodibe? Prva sahabija samo. Samo purane sahabija. Ola samo akava rodena sine. Ola o dunjaluko dena sine. Ma akala i poterne sahabija ahi. A ola sine, ola sine iskusna ko islami ahi. O mislina nekoj vakergja leske, sovetungja pe ov nekasaja, pa te rodela akava so tano but. Akala, vallahi, nikoj, ja Resulallah. Ni na pučlum nekas, vakerela, bašo akava. Nego, ja Resulallah, mislingum deka sa te rodav taro dunjaluko tu man ka de ma. Ama odova na vredinela ništo. Akala manglum te koristinav i prilika koga ka pučel ma te rodav taro odova so najveke vredinela. A odova tano akala dženeti tuja. Zaedno. Vakergja leske o poslaniko alejhi selam. Akala, Rebija, čače li tu mange odova? Pa mangava, ja Resulallah. Togaš akala but ke sežda. But ke sežda. Akala, dava tut lafi, ja Resulallah, taro akava momenti deka but ka bešav ki sežda. Akala, te vakerav tuke, ja Rebija. So, adava so rodingjan, adava tuke dengja. Adava so rodingjan, adava tuke dengja. Vakeren učenjakija. Na rodingja ov samo dženeti. Dikhen leskoro idžtihad, leskiri godi, leskoro znajne. Kozom džandipe isi le, ov na vakergja, ja Resulallah, me mangava o Allah te čhivel man ko dženeti. Ko dženeti tuja. Mekamen mahmuden ellezi va'adte. Le isi le mekami kova soj posebno e poslaniko alejhi selam. Hem leja ka oven okola manuša kova so sine ki bukvalno smisla murša ko sa. Murša ko sa. Tu našti, jani tu kova te ove ko dženeti. Pa ni baba, me sijum but haramdžija. Vallahi, so te kera be, dunjaluko be mo phral. Akava be mo phral, kova be mo phral. Hem akana, ko akiklo ko sudno dive, a, Allah, me mangava Ebu Bekreja isto. E Omereja. Lenca, isto, isto, isto. Sa, e Hamzaja, e Halid ibn Velid, soske akava e poslaniko, ja, ko? Leskoro društvo ola tane. Hem tu da te vakere, me da lenca. E hajde be murša te dikha te delem lenge, dali ista. So kergje ola, so kergjam tu. Te do tu to Allah isto sar lende. Allah pravedno. Osven te irana amen, vallahi, ko rahmeti Allaheskoro. Samo ko rahmeti leskoro. Hem te ovel amen akate andre, akate ogromno, iskreno mangipe kaše ko poslaniko alejhi salatu ve selam. Adava samo Allah džanela. Hem adava Allah dikhela. Džanela be dujne. Kugja andre, o, ko poslaniko ki hutba, e, ja Resulallah. Dikhela ko poslaniko tari hutba. Inače ola sine agjaar. Lende nane koga hem sar. Ov samo mangela te vakeri, koga mangela te vakeri, so perela leske ki godi, odova phenela. Akana, ja Resulallah, koga sudno dive? O poslaniko dikhela, zamisli akana kaja situacija, ke me kerava hutbe, nekoj kola agjaar, e, Omer, koga o sudno dive? A zamisli sar adaja slika tani, ja, o poslaniko ko kova ki hutba. Poslaniko vakerela leske, a tu so spremingjan bašo sudno dive? So? Akana, ja Resulallah. Akana, vallahi, nane ma but taro namazi. Nitu nešto taro postija. Namazija na farzija, hem postija farzija. Okola soj tane namazija avrijal taro farzi, hem posti avrijal taro posti. Sunetska posti. Akana, ma nane ma but odova. Nafile nešto ibadetija but te kera. Ama vallahi, ja Resulallah. E Allahe, hem tut najveke mangava tut. Togaš o poslaniko alejhi selam vakergja: Tu ka ove odoleja kas so najveke mangava. Adava tano but bitno, ari. Muki galebija, muki stadi, muki surma, te mangea ko te kaštea da phir. Ako nane akate ljubov andre kaši ko poslaniko alejhi selam, te dukhal tu baši leske, te umrendine te dikhe le. Te beše korkori hem te razmisline sar lečingja, hem jekh put samo te kere. Uf, Allah, ka dikhav le. Dovoljno. Adava Allah rodela. O žednost karši ko ljubov e poslanikoske alejhi salatu ve selam. Hem te vakere, Allah, tu džanea deka me te rodingjum, me delonca te dikhav le, me nikogaš na dikhav. Me delonca te rodingjum, me na le te dikhav, me o dženeti na te khandav. O miris leskoro na te osetinav. Ama taro to rahmeti mangava te dikhav le, soske tu džanea deka me but mangava le. Žedno sijum leske. Ako sijan žedno akaleske, da, ni kerela tut nikoj bizo te kere. Isto agjaar ka ove žedno e poslanikoske alejhi salatu ve selam. Ka dobine adava soske sijan žedno. Džanena adava sar o manuš gelo ko šejh, šejh. Me but mangava te dikhav e poslaniko alejhi selam ko suno. But. Akala čače li mangea te dikhe? Oj. Ava pa te sama. A ka dikhav le ko suno. Ka dikhe ava. Gelo leste. Mukhalo šejho, mukhalo celo dive. Ništo da rahaj. Ka dingja le te has alo andalo. A pani, a, pa akana našti pani. Akana halani oj. Mangea li te dikhe o suno oj. Ka dikhe. Hala o pani, thablo li duša leske li mangela pani, hala but lo dalo, aj nae pani. Čhivgja pe te sovol, uštilo sabale, o šejho pučela: Dikhljan li suno? Akala dikhlum šejh, so, bare pajna, bare mojra. Perena taro hladine pajna tele. Akala. E, akala dikhe. Žedno sukja. Pani dikhljan. So agjaar žedno e poslanikoske alejhi selam ka dikhe le leda poslanik. Sallallahu alejhi ve sellem. Ka dikhe le ko suno. E o sahabi ahi, samo so presaringja o poslaniko alejhi salatu ve selam, o Bilali, Našla. Gotovo, znači, nane le takati le, Bilali ahi, na samo Bilali. But sahabi ahi, gotovo tane, našti dikhen o thane poslanikoskere alejhi selam. Našti ine, na sine le više Medina, ka lili len ko Abdullah ibn Mesud. Te lica hulili ki Medina, završimo tano. Našti te smatrinen deka preselingja ova. Ama, koj irangje Bilale palo ki Medina? O poslaniko alejhi selam posebno. Akala Bilal bistergjan te amale. Te kere zijaret. Em irangja. Irangja pe. Ama žedno sine leske ola be, baba. Žedno sine leske be, mukla. Vallahi vakerava tumenge. Žedno pe Gospodareske. Mangla le nekoj poveke taro Ebu Bekr. Deloja sikagja deka najveke mangela le, na samo moja. Deloja sikagja deka najveke mangela le. Ama koga alo momenti te odvinel pe lestar leskoro mangipe karši po Gospodari, vakergja ko poslaniko mulo. O Allah dživdo. O Allah dživdo. Akava i tano dersi taro Ebu Bekr, amen e poslaniko mangaja sebepi Allaheskoro te vakerel. Amen na mangaja isto sar e Allahe. Na. O Allah tano Allah. Amen le mangaja soske le o Allah biringja. Muslimani isi le redo ko ljubov. A na mangaja taro poslaniko alejhi selam poveke amare romnja, amare čhave, amare daj, amare dada. Na, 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 na. Ja Resulallah, me tut but mangava, tu tari mi daj da poveke, taro mo dad, taro me čhave, taro. A tu taro me poveke mangea ma. Na hovavalo merija, na e leste trikija. Bešla, na razmislingja da leske či akana. Džan tu te vakerel, tutar mangea ma poveke, Abdullah, se tu, oja, ali mandar da poveke mangava. So phene, akana tu da feta vakerav ke holangja. Sar mangea? Ačhilo me, ko sekundi. Razmislingja, vakergja: Ja Resulallah, vallahi akana poveke mandar da mangava. Ispitingja po nefsi, po adrea. Ispitingja po hali o mere. Vakergja: Vallahi akana mandar poveke mangava, ja Resulallah. Evo akana, tačno da vajta mandar. Ko som žedno kora Allaheske te bareke ve teala, vakergjum, erati da ko bešlem ko Selman, o Davud alejhi selam ofkingja, ali bešla, hem ofkingja, ali džanea da pa mangea nešto te kere, vakergja: Allah be, sika ma sar te zahvalina man tuke, ama sar so tu ka ove zadovolno. Čakove te šukar zahvala e. Sika man agjaar. Allah dikhlja deka ov čače mangela dova, vakergja: Više sijam mange zahvala. Gotovo, više sijam. Na trebela više. Žedno sijam, sijam, gotovo. Hem akava Rebija. Vakerela: Ko šungjum adava haberi, me sijum sine o najbahtalo insani, iako na sine ma kher. O najbahtalo insani, iako tari sadaka živinava sine. O najbahtalo insani, iako nane ma ni romni, ni čhave, ni familija, nikoj. Dobingja adava so mangea, ko po pole. Kozom vremeske? Sigate vremeske. Dobingja adava so rodingja, soske uštilo, na bešlja ko than, phirgja, te rodel so trebela te rodel. Hem vakerela, za kratko vreme, o poslaniko alejhi salatu ve selam vakergja man: Akava Rebija, soske tu na ženinea tu? A ov vakerela: Ja Resulallah, me na mangava te ženina. Soske, vakerela, na mangea te ženine? Pa vakerela: Ja Resulallah, te ženingjum man, ka trebel mo vreme te delinav ekvaš tuke, ekvaš me romnjaja. A me na mangava, vakerela, adava, me mo vreme posvetinava le samo tuke. Nikaske javereske. A sar bilo poslaniko alejhi selam, cidingja pe lestar. Akana nakhlja kratko vreme. Palem o poslaniko alejhi selam: Rebija, soske na ženinea? Ja Resulallah, sar so vakergjum tuke o prvo puti. Na mangava me te delinav mo vreme. Mangava mo vreme samo tuke te ovel. Pale akana o poslaniko alejhi selam bilo, gelo. Čhivgja ma akana te razmislinav. Soske palem pučinava? Pa akana razmislingjum, me te na kerava greška, vakerava. Pa kama te rodav lestar te ženinav man, koj ka lel ma be, kaj kingarav e ramlja? Ništo ni nane ma ko životo ni. Ama vakerela te pučlav ma, panda jekh puti ka vakerav leske. Vakerela nakhlja sigate vreme, pale o pučela ma: Rebija, kova ka ženine? Vakerela: Ja Resulallah. Vakerela: Dobro, ka ženinav ma. Ama vaker tu mange man koj ka lel ma. Man ni kher nane. Ni vakerela isi ma nešto te dav e romnja, ni mehr te dav la, ni bijav te kera. Ma ništo nane ma, ja Resulallah, ma koj ka lel? Akala Arapija. Ka dža ko filani manuš, ka khuvel leske ko kher. Hem ka vakerel leske: Bičhalgja man o poslaniko alejhi selam te del ma te čhaja. Akala samo agjaar, ja Resulallah? Akala samo agjaar. Lela pe so, akala džala ko narodo, ladžava, ladžala i. Sar be te vakerava akala, akala sar te del ma pe čhaja. Le nae le nisavo vrednost lende. Khuva ko dad. Be nikaste ma te ovel tut vrednost. Isi tut li vrednost ko Allah? Verujma be, valahi. A džanea li o vrednost ko Allah ne mora te značinel deka sa o manuša tutar mora zadovolna te oven. Na, doj huvajbe. Sar so vakergjem učenjakija, te postignine o mangipe sa e manušengoro tano nepostignato cel, našti te postignine adaja cel. Sarine tutar te oven zadovolna. Ne može, la nane šansa. Gelo, khuvgja ko manušo, mo dad phagja. Selam alejkum, alejkum selam, akala me sum more bija. Akala dobro. Akala bičhalgja man o poslaniko alejhi selam te del ma tumare čhaja romnjake. Khuva andre, tu sa amaro najšukar gosti. Khuva andre, bešela. Vakerela, amari čhaj tani ti romni više. Čim o poslaniko alejhi selam tut bičhalgja tut, amen nikogaš nane ti romni. Vakerela, me uštiljum, ikliljum avri, ki godi vrtinela pe mange. Kozom šukar narodo akala be, koj akala manuša, kozom šukar manuša. Geljum ko poslaniko alejhi selam, vakerela leske, ja Resulallah, šukar narodo akala so bičhalgjan ma lende. Akala o poslaniko alejhi selam, akala ženingjan tut. Akala, ja Resulallah, me ka ženinav ma, so ka dav e manušne mehr? Sar ka dav la? Akala dža, vikin mange e filan, filan sahabe. Akala vikingjum le. Alo. Akala o poslaniko alejhi selam, ma ništo na pučela, ma leske vakerela. Dža, taro muslimanja kede leske zlato, ana leske te džal te del mehr. Dobro, ja Resulallah, šuna, e pokorinaja. Gel, e vakerela, kedingje mange dovolno zlato. Ange mange, vakergje mange o poslaniko, dža akala de mehr te romnjake. Dobro. Leljum la, vakerela, geljum. Deljum, vakerela, mehr. Akana iranela pe ko poslaniko. A inače tu dikh, akava ponašanje e poslanikoskoro alejhi selam em lenca. Kozom ola počitujnena le, kozom mangena le, kozom slobodna le. Kozom o poslaniko ikljola lenge ko susret. Bukvalno poveke taro lengoro dad. Kozom sikirinela pe lenge bašo sa. A kozom ola leske pokorna hem poslušna. Akala irangjum ko poslaniko alejhi selam, dikh so vakerela akana e poslanikoske alejhi selam. Ole ništo na sine. Akala, ja Resulallah, bijav nane te kera. Akala, sar ma te kera, akala, bijav. Sar ma te kera bijav? Normalno deka ka kera bijav. Dža vikin mange akale sahabe. Vikin, akala, šuna. Ka dža, vakerela, ka kine leske o najbaro bakro. Šingenca to. Šuna, me pokorinaja me, ja Resulallah. Gele, kingje leske o baro bakro. A vakerela, tu ka dža, vakerela, ki ti daj ki Ajša. Ki Ajša radijallahu anha, ki e poslanikoski romni. Hem ka vakerela, ke bičhalgja ma o poslaniko alejhi selam, sa so isi tut o baro, sa te de ma le. Gelo ki Ajša radijallahu anha. Akala, o tu amari daj, bičhalgja ma o poslaniko alejhi selam, sa so isi tumen khere o baro, sa te de ma. I Ajša radijallahu anha, posledno ahi, znači sa, akala, valahi re bija, više ništo nane amen, sa akava. Isi tut pandž ili šov sa čare baro. Akala, kova tano so posledno so isi amen? O muslimanja. O muslimanja muslimanenge. Akava o posledno so isi amen, ama tuke nek ovel šukar. Hem vakerela, geljum, vakerela, me ko poslaniko alejhi selam. Hem vakergjum leske, ja Resulallah, dali ka ave ko mo bijav? Hem akala o poslaniko alejhi selam vakergja: Šaj li re bija me ma te avav ko to bijav? Ka avav ko to bijav, ama, vakerela, džanea me so mangava taro bijav. Akala, ja Resulallah, šaj li amen te ha nešto so i tano najšužo, tu ma te probine? Šalinela pe le o poslaniko alejhi selam. Hem prenesinela pe deka o poslaniko alejhi selam, koga završingja leskoro bijav, na mukhlja le agjaar. Vikinela le. Akala re bija. Akala re bija, kaj kingare te romnja? Akala, ja Resulallah, tu kaj ka vakere? O kaj ka vakere leske, o kindela e romnja. Allah ka džusa ko Ebu Bekr. Kaj so bešela o Ebu Bekr. Tu ka džava pe luzari, ate si tut kher. Ate si tut than, odote ka živine. Ka ove o komšija Ebu Bekresko. Akava ka vakergja mange agjaar. Akava o dobor vakerela, sine ma sikiracija. O dobor vakerela, sikiringjum ma. Akava čak osetingja man ov taro muj deka sikiringjum ma. Akava pučla man. Ama akana soj tu kere bi? Ko tut o najšukar komšija? Akava, ja Resulallah, tu man dengjan man te ovel mo najšukar komšija. Ate khugjum leske ko hako. Ate khugjum Ebu Bekreske ko hako, sar me ka dikhav Ebu Bekre. Kala, dža tu živin odote rahat. Gelo te živin odote. Slučingja pe maškar ko Ebu Bekr, slučaj. Maškar lende ahi, znači, palma hurmenca. Akatar o Ebu Bekr, akatar ov. Maškar lende palma hurmenca. O Ebu Bekr vakerela, i palma tani mli. O Rebija vakerela, Ebu Bekr, i palma ko mo dvoro. Mande. I palma tani mli. Hem o Ebu Bekr bešela ki predaja deka vakergja leske nesave lafi. Kolende ko sekundi pelo pišmani, hem vakergja leske, e, akana Rebija, pošto grešingjum tuke, ili ka irane mange isto, znači sar so grešingjum tuke, ili te džane ka optužinav tut ko poslaniko alejhi selam. O Ebu Bekr leske vakerela. Akala, me tuke te vakerav nešto, i me tuke te iranav nešto. Akala, nikogaš. E pa togaš vakerela ka sudinav tut ko poslaniko alejhi selam. Kaj šungjan tu akava, šungjan li negde akava tu? Ama Ebu Bekr akava postavgja. Ov sine sidik. Ki bukvalno smisla. Adava so akala sine leskoro muj, adava sine leskoro kalbi, adava sine ko delo varo. Vakerela o Rebija, lela ko Ebu Bekr, džala anglal, na ferminela ma, Ebu Bekr vakerela, adžiker ma. A me vakergjum tuke, ili ka irane mange isto, ili akava ka džal ko poslaniko, samo me ka sudinav. Akala mi familija, akala šunge, kedinge pe uza mande, vakergje mange, pa Rebija, so tu dobor molinea le be, kugja tuke ko hako. Neka džal, neka tužinel tut, tu ka dobine. Akala mi rang vakergjum, ne. Tumen vakerela normalna sen so kerena lafi. Tumen džanena li kase ačhivena ma, man te ovel ma problemi. E manušea kova soj tano najmanglo e poslanikoskoro. O manuš kaske o Allah vakergja, le hem e poslaniko ko Kur'ani zaedno, o duja mala. Akala ačhivena man te sudina man e manušea kaskoro imani pobaro taro sa e manušengoro. Akala tumen na razmislina li deka me te holjankergjum le, automatski ka holjanel o poslaniko alejhi selam. Ako holjangja o poslaniko, Allah da ka holjanel. Akala tumen so kerena lafi? Akala mange me, ama akala me Rebija ništo na vakergjum tuke me ni na, ako vakergjan mange na. Akala na. Akava ka sudinel le poslaniko alejhi selam. Akala mora te dža pala leste. Ili taro počit leskoro, ili taro pokornost e poslanikoskoro. Mora te dža. Gelum, khugjem andre, o poslaniko bešela. Gela ko Ebu Bekr, andre, leste holjano. So ulo Ebu Bekr? Kaj, ja Resulallah, tu mora te sudine maškar mande hem ko Rebija. So i buti? Vakerela, amen, vakerela, kergjem lafi baši nesavi palma. Kova soj maškar mande hem leste. Me vakergjum, ja Resulallah, deka i palma tani mli, ov vakergja deka i palma tani leskiri. Dobro. Ama vakerela, me vakergjum leske jekh lafi. Povredingjum le. Hem vakerela, me rodingjum lestar te iranel mange ili isto mera, ov da te vakerel mange asavke lafija. Ili deka ka tužinav le tute. So ka tužinel le, protiv peste tužinel le. Vakerela, me adaleske aljum. Amen ponekad džanaja te vakera, but nabivačka dikhaja amen o bukja. But siem amen, kaj o Huseini, me da. Kaj akava, me da. Kaj o, na, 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 bukja ponekogaš. O poslaniko alejhi salatu ve selam, dali džanena so vakergja ki situacija? Irangja pe ko Rebija. Vakerela, Rebija, so e slučaja? Vakerela, ja Resulallah, sar so vakergja? Agjaar. Vakerela, ja Resulallah, me vallahi na mangava ništo te vakerav leske. Vakerela, na sminea da te vakere leske. Holjangja o poslaniko alejhi selam. Vallahi bile. Vakerela, hem na sminea da te phene leske. Ama akala, ja Resulallah, me na phengljum leske. Pa akala akana kirane tu leske, ka vakere leske, me so ka phenav tuke. So adava, ja Resulallah? Vaker leske: Ebu Bekar, o Allah te oprostinel tuke hem mange. Vakerela: Ebu Bekar, Allah neka oprostinel tuke hem mange. Hem vakerela o Rebija: Me džangjum, koj holjankerela Ebu Bekre, holjankerela e poslaniko alejhi selam. O poslaniko alejhi selam na sine nepravedno, me phralalen. Nego dikhli pravda Ebu Bekreskiri. Ov džanela Ebu Bekreskoro srce anglal. Kozom tano pharo. Kozom Ebu Bekr. Ov ka kerel šteta muslimanenge. Pa sa po barvalipe muslimanenge dengja. Celo po barvalipe ki usluge muslimanenge mukhlja. Lea našti odložingja pe nikogaš o poslaniko alejhi selam. Pa kergja adava, ki hutba vakergja adava o poslaniko, ki poslednji hutba. Sa koj so kergja mange šukaripe, me lea odložingjum. Samo Ebu Bekre na. Ebu Bekre o Allah odložingja. Ako o Rebija, me džangjum te ka agjaar ka ovel. Ov vakergja ko početok, me sikiringjum ma. Kova vakergja mange uza kaste te dža te živina. Ko but slučaja, setina tumen o poslaniko alejhi selam bešela sine, ma avena terne sahabe, ja Resulallah. Agjaar, agjaar, agjaar o purane kerena. Poslaniko alejhi selam holjanela sine, vakerela: Nikogaš ma zakačinen me amalen. Ma zakačinen me. Na deka ine pravedna ko poslaniko alejhi selam, nego mangela te sikavel len, te vakerel, te odgojnel len, počitujnen len. Ola koga sine tumen na sien sine. Ola so cidinge tumen na cidinge. Olendar nekoj preselingja čhave, romnja, daja, dade baš islami. A tumendar nikoj na preselinela. Ola marde, khuvde, cidime, tumendar nikoj adava na kergja. Tumen alen ko rahatluko. Agjaar ni kergje o sahabija lafi, setina tumen koga o ensarija hem o muhadžirija počminge bašo hilafeti, koj ka ovel halifa. Jekh jekheske agjaar vakerge: Ej, so akava amendar? Ako o Zejd ibn Sabit, radijallahu anhu, ako uštilo e ensarenge, vakergja: Soske, vakerela, tumen agjaar ponašinena tumen e muhadžirijenca? Ov ensari. Akala tumendar ladžana li dana pa? Vakerela: Amen siem okova kova so samo len primingjem len. Tumen li cidingjen, vakerela, e poslaniko alejhi selam? Tumen li margje tumen nekoj bašo poslaniko alejhi selam? Tumen li mudargja tumen nekoj bašo poslaniko alejhi selam? O prva koraki islameskere taro akala manuša počminge. Tumende, vakerela, alo islami, a ola, vakerela, ikalgo islam. Hem astargje Ebu Bekresko las hem vakergja: Ov ka ovel halifa. Ihlasea završingja koj ka ovel halifa. So vakergja o Husein okova dive. O Omeri radijallahu anhu plata dela sine muslimanen, džanena li ka, samo koj so purano musliman ko džemati. Koj purano muslimani ko džemati, leske plata. Omeri. Tari pravda Omeri, ako ov da na sine nepravedno Omeri. Adava sine, te vakerav, i vaga maškar ko poternen, po purane. Ama adava ne razočaruvačko be, ahi. Adava tani odgojno merka. Te dikhen o terne ko islami sar počitujnena pese po phure, soske ola da ka oven phure. Pa okola so ka aven pala lende, len ka trebela agjaar te počitujnen len. Adava tani skala. Ma holjam deka trebela te počitujne po purane muslimane. Soske okova kova ka priminel islam, tut agjaar ka počitujnel tut, ahi. Ama ako tu na počitujnea le, okova so ka priminel islam, tuke isto ka kerel. Šaj beter da te kerel tuke. Hem ka peske ka vakerel: Pa šta be, ahi. Tu počitujnea le akale. Ov da purano. Pa ka počitujne tut da, nekas me da ka počitujnav tut. Odova i fakti, adava tano sami pravda e Allaheskiri tebareke ve teala ki phuv. Agjaar o muslimanja na živinge, me phralalen. Sine len sikiracija jekh jekheske, vallahi. Sine len sikiracija, dali tane ženime, dali han, dali sovena, kaj sovena. Isi len li kher, nae len li kher. Šaj li te kerel pes lenge nešto. Kote šaj te del pe lenge. Adava i tani sikiracija e muslimanenge. So za žal amende ulo garibi. Me vakergjum, amen siem garibija ko šukar delja. Garibija ko šukar delja, za žal. A poznata siem ko bilačhe. Na siem garibija bilačhe delo. Adava tano najbaro problemi. Trebela te ove garibi, agjaar ni bilačhe delo. Nepoznato to, te na pendžaren tut bilačhe delja, ni tut le. A o šukar delja te pendžaren tut. Adava tano garibi, nepoznato ličnost. Ama garibi, garibi sa e haramenca, nane adava garibi. Adava poznato ličnost. Amen vikinaja le haramdžija. Ama tano fakt deka tano agjaar. Akala sine selja kola so arakhle kaj tano lengoro than ko islam. Hem sar te stekninen o zadovoljstvo Allaheskoro tebareke ve teala ko islam. Tumen dikhena, amen družinaja amen lenca 36, 7, 8 sahabi, na džanav. Sekas pi cel sine, taro početak. Hem so cel sine, adava o Allah tebareke ve teala dingja. Nekas sine len pharipe ko životo. Te živine ki jekh soba, sarine te sovena ate ki jekh tikni soba. Avdive ka hate sana. Ama ki freka dikhea sar završinena. Kherencar da, hajbaja da, pibaja da, romnjaja da, čhavencar da. A plus dženetli. Hem o dunjaluko Allah dela le, hem o ahireti Allah dela le. Ka del le rebija o Allah zadovoljstvo te ovel e poslanikoja ko dženeti, nane te del le o dunjaluko ili romni nane te del le ko dunjaluko. Sa i buti tani adaja. Ov rodingja o zadovoljstvo Allaheskoro, dobingja o zadovoljstvo Allaheskoro ko dunjaluko. A te rodel peske sine samo kher. Ka del leske o poslaniko kher. So kera e dženeti? Adaleske muslimani trebela but te razmislina. Koga rodaja, me phrala, akala tane masekija kola dobinaja. Nane zabranimo te rode dunjaluko. Ama na te rode 20 minuti dunjaluko, 3 minuti ahireti. Te cidel tut Allah tele džehennemeski dija, hem te čhel tu ko dženeti, Allahumme amin. Pola sat rodingjan so mučela tu ko dunjaluko. Rode adava so e harica taro dunjaluko. A odova te stekningjan taro ahireto zadovoljstvo Allaheskoro, dunjaluko korkori be ka ovel. Nane pametno insani, kova so dunjaluko rodela, ahireti mukhela. Ov rodela odova so nane sar mušičkakiri pa. Nešto nevredno rodela ko Allah. A pametno insani, mudro insani tano, oštroumno insani tano kova so rodela samo ahireti. Soske odova le ka anel le te dobinel hem o dunjaluko. Sar Allah so vakergja. Ka mangea Allah, ka počitune Allah tebareke ve teala, ko e pokorno Allaheske tebareke ve teala, Allah tebareke ve teala ka del tut hem o dunjaluko, hem o ahireti. Ko dalečine tut taro Allah tebareke ve teala, hem ov ka del tut dunjaluko hem ahireti, hem ka mukhel phravde te vasta, te ove slobodno. Ko kutsi hem sa. A okova kova so ka pesel sar zveri pala ko dunjaluko. Amen ka kera zauzime leskere vasta. A pale ka da le samo me so manga. E akana hajde sar ka razmisline akava? Sar ka razmisline, vaker mange sar ka akava te razmislina. Akava i kutsi hadis. O Allah vakergja akava. Tu zauzim tu be babi kozom mangea. Tu ker so mangea. O dalečibaja taro Allah tebareke ve teala samo ka phande te vasta bukjaja. Ka uzuzine tu. A pale kol tu adava so tu samo te ovel tu. Ama te irangjan tut akari. Te irangjan tut ko Allah, e soldi ka ove. Džanen kaj vakergja Musaske Allah? Le odova so dea te me ov zadovoljno. Le odova so dea te me ov zadovoljno. Soske adava si vakergja Allah tebareke ve teala. Okola kova so ka oven zadovoljna bašo adava so amen opskrbinea le, amen ka baljara lenge. A o zadovoljstvo nane ki čhib. O zadovoljstvo sikavela pe ko delo. Elhamdulillah, o tikne maksumija džanena. Elhamdulillah. Sar si anahi? Elhamdulillah. O tikne maksumija džanena, elhamdulillah. Koj na džanela? Kas mangea puč, na, čuka ko elhamdulillah. Džanela o sine da. Ama dali osetinela le o srce, sar elhamdulillah. Adava i razlika lestar dži amende ko bare. So amen o elhamdulillah, o inšallah, o mašallah, o tebarekallah, mora te džana so adava. Te osetina le. O halal jahi, te džana so adava. Sa akava te osetina le ko srce, te osetina so adava. O inšallah, te odredingja o Allah, te imani džanea li sa asavke bukjenge te vakere inšallah. Uhud baro. Te ove rahati, te odredingja o Allah, te ova, da, kol te na. Ili te vakere mašallah, odredingja inšallah. Ama adava odredingja inšallah, na bešea rahati, na sala to tha. So odredingja o Allah. Hajde beš ki leskiri odredba. Na bešea kole. O elhamdulillah so vakeraja, ko mu 30 puti da žalmeja. Abe elhamdulillah, ama naj ada. Abe so elhamdulillah naj ada, abe. Račistin tuja so o problemi. Ili elhamdulillah, ili ništo taro elhamdulillah. Završimo i tano, abe gotovo. Allah džanela amare duše. Ola račistingja, kale hem uspingje ko Allah tebareke ve teala. Ovie puti vakasne elhamdulillah, kana više gotovo na trebela le ništo ko životo. Phalilo adava, ama amen siklilem akala katana arapska lafija hem non stop koristinaja len amenge. Bizo te osetina ništo taro lengoro slast. Molina o Allah tebareke ve teala, o Allah tebareke ve teala te promenina amaro stanje, te popravina amaro stanje. Allah tebareke ve teala te oprostina amare jamna, tajna, bare, džuvne gunahe. Allah tebareke ve teala te obskrbina amen pe najbaro obskrba, Allah leskoro rahmeti subhanahu. Molina o Allah tebareke ve teala te čhol amen ko dženetul firdevs, tumen pejgamberencar, šehidencar, iskreno manušencar. Molina o Allah tebareke ve teala te očistinel amen te kova taro kova mubarek masek očistime gunahencar. Ma Allah sebepi amare gunahe te sprečinel amen ki rat e kadereskiri, soske čačipaske adaja tani rat koja so ka baljarel amare berša o pokornost tuke subhanehu ve teala. Tu dengjan amen but harica berša te živina, ama bare berša baljakerea len ki rat e kadereskiri. Agjaar molina tut tari tlo milost, taro tlo rahmeti, očistin amen dži ki adaja rat, te šaj adaja rat te doživera la ko ibadete, ko zadovoljstvo tuke. اللهم آمين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.